Herkese merhabalar. Şu anda Hindistan'dayız. Bir fabrikada. Bütün çivi makinalar üretimini yapmış olduğumuz anlaşmanın bizim makinalar üretmektedir. Şu anda 18 tane takım çivi makinamız başarılı bir şekilde üretimi devam etmektedir. Şu anda test aşamasına geldik ve makinalarımız testimize devam ediyoruz. Testten sonra tekrardan 10 takım siparişimiz olacaktır. Herkese hayırlı günler, iyi çalışmalar dilerim. Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and